fungkaham rojatana hingke antik sektal blogo lamsogo hingke salpai tongkha tini hingke mais janai hingke mami somai থেকে phunu klemna hingke anlogi hingke yango kamnagai thanga hingke ma hingke bo rubber bagan thangka miani je sini kam ortek mortek tongmano hingke amra jungte se tini ko khlai painai hingke yang dau mai rok sawi thala o amingke ang je video khaiprum prum na haina mengke pungu maso khuisak jau khana hingke ekdom mai rok sawi hingke sin rubber bagan thangnai hingke bol rok rwkanani bagui hingke miao se bol ko tam hino ruwa bai phenmali ang tini phere yenok tui phenai ta hingkai mai chagna tabu tabu hingkai ang miani je kam ortek mortek no ar jaga thangai tongo rubber bagan hingkai naida ani nong khaiba ekdom sitramani hingke oro bol dawi holi tubui phainai hingkai ani logi rok hingkai no thangi pekya hingkai oro no salbe tongo aro no salbe kholobo hingkai tangkai thangai tongo ang tabuk aro khari ang sokpaikha buko lili kha daktori kha ha kora bron bo haro ma bor phia de asang ko rubber buti ko thakase thumri rikhan hingkai koro hingkai khokleng rok hingkai o korat bo hingkai buphang bedegra ni phaimon hingkai tini ralia hingkai je tuktak rutui mankha hingkai yang pulungsa hingkai mobile nai tongo busy hingkai tini je sini miani je bol kobo koro rai tonmon hingkai amra phian nai tini hingkai phimalia phinai sa boni time kuring ni bai hingkai o bol tukra mukra ro ang tabu talangai mathang sinai kha Dipor ni mairok sawo israp flores khaiga hangka taw hangka sini gari ko mechanic phayo hanan ke thang nai kana giyak tuisa songni bong ni nokho sungto gari rok tono hangkai gari start mi angai kisung mechanic rok mari hangka ta hangka sini gari beram kalai tong khangke thang nai kana bom phai engke tong khang hangkai haju bukung han sak sawi emgo ko song tong kha kongrai engai hangka haju mani thaklai yang ke takhata ang sokpaika chin gari slamui tongmani jagao hingke o butolo hingkai gari ni thok no sokogui oro doni rir beka khogui ta hingke yango botongo hingoro hingke drum o thaisa nong kha hingke yang baba hingke bsawi nai khlai rui tongo hingke yang bwskang ko masa ukulogo masa khlai tongo borok duijon hingkai oro hingke gari ni je tam khulokjaknai amorok oro tonisa hingke obo hingkai ko thok tengki hingke chini gari jolili ani bagui chwng je mechanic dugano thangai khlai malia hingke borok no phaiyi khlai mari khata hingke borok hachalmani phaimani khumulungni phayo borok hingkai tabo hingkai khero thangai tongo ko sini sakumra bario hingkai ayang hingkai to kamchu soli tongo ko masmo ko sini gari nosto ngai hingkai yang bok tongo lo to phaisa phai tongo ke tui phega tabo na ang sejong phai ti hingkai hapna sokpaika koro hingkai koro naidi koro bo khuni tongbai kha koko chigon ta koro hingkai hamja hingkai yang hingkai oro hingkai sakumra ro sorry sakumra pho hingko gangla kaisa rok tongo hingkai tabo hingkai bro thanga suja sakumra bleng thangai tongo hingkai koro ni mogram ro kaite kaham nongma khase habse tui rok manjani bai borok kai tori manli ata ta thangai tongo sini sakumra bario hingkai ang to je koro alu rok phuipuro simi se sokpai hingkai tini se sokpai si abini pore hingkai ba judangai thangka onek judangai thangka bosok kolok ni thangbai khata hingkai koro kubahai jat mereng jat chilon sakumra hingkai bothai kotor nai makhak nai bothai kormose khak di ni sayang khai ekdom sakumra thai tong honek
ang kheto thang ke sok pai kang ke sok pai kang kai no ang ta ma khai ka hang ke sa box sai tong ang ke sa box de ni sawang ke babu ga ben bage ang sa box sai tong ka bong lo khani na ni bage ke sa ka sak salam nai ke ti ro kutu kang kai no ang ani sa pai ni kisa ne ri ri khang ke sa ka sak khai ma ni sa kang ke kisa ri khai no ang go hang ke li kar gonang go ri khang ga kabang no ru na nang go hang kai sa ka sak salam lai ge ang sa ro khlai tong te khlai na se reng lia ang ge tong khata ge ob hang ke ang sa ka sak salam nai ke le bu sa khlai nai hang ge to le bu sa rok nga kai joton milio abin bage hinge borok 3 jon no ang renai hinge borok ni po kam rok pai khaba hinge mechanic 2 jon hinge tei babu hinge borok 3 jon ri renai hinge sung hinge tu nung ya to borok no sa re bai mani poring kang ti sanok kang ti faika hinge or hinge ama hingkai mik thung borok phalan bage bote sa sugui tongo hinge abin poring kai bo dogan no thanai ta to joton no sanja kaham sanja jorang gai tongkha hinge current bokuri tini belek no current disturb ngai tongkha hinge yang no kiting gai hinge to monak sawini tongkha hinge current bufur jani phaino silia ke wati ngai tongo hinge wati wana skam belek no faika ngai to sara to noi to tang kha to wati se wai khang ka belek no bosor puilani wati belek no thandang sugune tongkha hinge to tini ni video hinge kisa short ngai thangka ani hingai ang datin tui phepin ti sa video kolok khlai hinge tini ni bag hinge am suk jora khene video no narak sinai rob ang katal video tu be dakti ni mala life bye bye.